hite-hite goarne de bata ama, doho goarnya anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarne to di porbadia na temo palangi do tanaon. Pinuji ma de bata ama ni Tuhan Yesus Kristus, nang upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu patodion sia banua gijang. Di bagasan Kristus, adipilih dohita di bagasan ibana, adorang sojak do petanoon, asa badia hita, jala sohasurahan dia do pandai, di bagasan holong ni roha. Ai pangasahon ibana marlasi roha dohami. Marhaposa tuguarna na badiai dohami. Sai pasonggo maasi roham tuhami. Ali jahuba hobartu pakalungot nami diho haleluya. Martangyang mahita, ali Tuhan de bata amanami, nunga marpungu hami di son di ari na pinar bediami, sai buhai mapinggol doho rohanami, asa marlasi roha hami manangingon hatam na badiai, jala ringgas sami manibangi doho upeop hatam di bagasa rohanami, asa pos rohanami martangyang tuho, urupi mahami, asa hupar hasea kami aka ari-ari ngulu nami napodohi. Sai pamasuk mahami Tuhan luas saliling-lilingna. Pujon nami mahodisi mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pati ni debata ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanommu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aik na di Tori ni Tano yang gotong gabe si sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni ikon dihabiar rohata debata jala ikon holong rohata diba asa jadi ibana masoba tu sobaon mana tu kana-kanaan mangidu hangolua siani jalan jadi olo begu maupun dihada tuon dan jadi pos roha diugasan homita atau rak manggidogo mangita siaton debata lao mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon obar tu patik mi amen. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo napa patupahon hasesani dosa dihami halak nandang olon marhite-hite anak kaholongan ni roham saya si maroham dihami akan namarsakor dosa nami saya sahapi matu bagas rohanami hasesani dosa nami i leo matu hami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami maka persyaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa pasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima hata baga-baga taringa Tuhan sesani dosa. Sonod hatani Tuhan cahuba. Nunga diar sahiho au marhite-hite sianaka dosam. Jalan dilujai ho au marhite-hite sianaka haja hatomu. Au tutu au sadiri manarese yaka pangalosiem alani hadir yokku. Jaladang behu paingot-ingot takadusam. Hasang apo mali debatana di Gijang. Amin.
Gabigima hatani debata turpu di hari mingguan imana tersurat di sada Musa bidutolu mamuka senat sada 1 ayat pitu songono maridok disi. Alai uluk dono bisuk sian nasa namanggulmit di ladang akana jinadihon di debata jahuba. Jadi dok madok boru-borui atehe tongondo di dok debata naso jadi pangonomuna sian saluhut hau akana di porlakon. Alai anggo siam parbueni hau na di parsitongan ni porlaki di dok debatado. Unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang matmu. Adi boto debatado sadi hari di pangan hamu siani tonggorma matamuna gawe doson debata hamu boto na denggando naroa. Dungi tonggorma mata nasida na dua di boto mana marsaymara nasida gawe di semoti ma bulung ni hawara bahen sabuk nasida. Ido anggo sahatna martua doa kana tumangion hatani debata jala no piopsa. Amin.
dakoma hapor seotai songon na tindakon ni dongata sapor seaon di sadok portibion rak mahita madok.
Salam. Tabegema titing namasa dihita sa mingguon. Titing minggu parjolo dung Trinitatis tanggal 6 Juni 2021. Na parjolo guar minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu parjolo dung Trinitatis. Doho topik minggu sadarion unang mangaliay to di porbadia. Paduahon parhobas di hari mingguon boy mata jaha di warta manang di slide monitor. Patuluhon titing namasa parjolo pelian tu diakoni sosial hobar tu rencana program kerja diakoni sosial huriata ima nalahom mendukung program kerja diakoni di pabotohot tu hita ruas mar peliat tu jolo do hita marhite amplop ima di hari minggu naneng ro tanggal 10 Juni 2021 di patupa di permingguan manogot siang dohot botari apa saat mapeliat tai laho pasangapon guarni tuhatta. 2. Dana pengadaan sarana parkir dohot dalan laho manggar tano nat tinuhor ni huriatta na bidang 5,73 meter ima nalaho gabe sarana parkir dohot dalan di hari koton panitia do dalan laho magar tahap parjolo ima gudangna 1,2 miliar rupiah. Obar tu haputusan ni rapot huria dohot panitia tanggal 22 April 2021 ya dana laho manggarari ima marhite janji iman ni ruas sude dohot mengalului dana tu duru marhite proposal dohot poti parasian. Alani isosohon matu sude ruas ni huriatta asata topotton ma janji imat tabe. Dulu gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP Pusat. Gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP Pusat laho bantuan dana pensiun HKBP Pusat marhite pelea tu poti parasian. Songonon mat teknis pelaksananna. Tu sude ruas ni huriatta natarot jarrohana ipasahat matu poti parasian ima dung sidung pelian paduahon ima dung sidung jamita de maruas laho tu jolo pasahaton peliat tu poti parasiani tude pelian na pinasahati gabe pasu-pasu dohot pasangapon guarni debata. 4. Pertangyangan wilayah di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 8 dohot tanggal sia Juni 2021 songon nasomal di patupa huriatta do pertangyangan wilayah na maringanan di gerejaon masuk pukul 20 WIB jalani ni sosohon matu sude ruas ni huriatta asaria ro madohoti pertangyangani hari Selasa ima namat ni dohoton ni wilayah Yerusalem Kanaan dia Sion dohot Galilea jalan nama kasuton pertangyangan ni ima wilayah Judea. Hari Rabu ima nama dohoti di wilayah Efrata, Bethlehem, Nazaret, Hermon, dohot Jetun. Jalan nama kasuhuton pertanyaan di hari Rabu ima wilayah Nazaret. 5. Pembekalan perempuan huria na posobulung dohot Bibil Pro. A. Obar tutan pemberdayaan naung ditotopon huria HKBP di patupa HKP distrik Sapulisia Bekasi do program pembekalan tusude perempuan huria dohot ibadah bersama Persekutuan Perempuan Distrik Manang PPD Sapulisia Bekasi. Nah di patupa di hari Selasa tanggal 8 Juni 2021 pamukka siap pukul sia WIB 1 nasidung marenganan di HKBP Maranatha Rawalumbu. Tuhatta mana mangaramoti pembekalani. B. Obar tu tahun pemberdayaan nang ditotopon huriatta HKBP di patupa HKBP distrik Sapulisia Bekasi do program pembekalan tusude pengurus harian manang BPH remaja na posobulung se distrik Sapulisia Bekasi. Nah di patupa di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2021 mamuka pukul 10.05 WIB 1 nasidung maringanan di HKBP Pondok Gede Fattama namangraboti pembekalani. Embar tu tahun pemberdayaan naung ditotopon huriatta HKBP
Di Patupa kantor pusat HKBP do program pembekalan TUSD Bibel Pro HKBP. Di Patupa di hari Rabu, Kamis tanggal dohot tanggal 10 Juni 2021. Pamuka pukul 8 sahatu pukul 10 WIB. Maringanan di gereja di gedung Raja Kotas Lumbat Tobing dohot pia Jum. Di dohoton Bibel Pro inang Walmida Solda Boru Tinambunan. Hatama nama ngaramoti pembekalani. Onom sumbangan stabiliser. Gereja HKBP Harapan Jaya, Majalo Sumbangan Sian Yanak Konni Gata, Tangguh Sirait, Sian Wilayah Kanan. Ada unit stabiliser listrik. Sudah ruas dohot parhalado medok moleate. Hatama nama masuk-masuk. Parhepengon. Parhepengon ni huriatta mingguon boy mata jahat di warta manang dikas ni huriatta pertanggal 6 Juni 2021. Dia diakoni udangna 47 juta dan 192.734 rupiah. Pusat 10 juta 102 dana pensiun 265.000 rupiah. Pembangunan 1.300.000. Sarana parkir dohot dalan 222.134.120 rupiah. Tas ni sosohon matu sude ruas ni huriatta asa tagarar ma pelian bulanat tabe. Pilihan permingguan virtual nat sapatupa di bagasta dohot pelian sikola minggu. Tongoni janji imat tabe. Tuhatama nama masuk-masuk parhepengon ni huriatta. Ulang tahun. Torop ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguon. Toropna 24 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Katani debatana medok di Efesus sada ayat 14. Ibana do patujolo ni arta sitenota. Bain haluan ni hindopna nai asa tapuji hasang ponnai. Tongoni matiting dihita saminggon buat teman nama ngaramoti. Hatani tahu
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus katai. Amin. Yan tangyang pamuhay i nungatabi macayarga dameni debatana sumurung. Alay loasamu majo husapa aka dongata na beribadah lewat Zoom dong doi nuaeng alani parsahiton alani pamatang dagale horas madia kamanami nanami nama dohoti ibadahon marhite Zoom saya itu hatama nama masu-masu songoninang parsaurata di minggon selamat hari Minggu. Atani debata jamita di mingguta sadarion imasian Evangelium Markus biduto lu ayat 20 rodi 35. Dungi muli maibana gabe rongom muse rona toropi pola sudah nasida mangan. Jadi UBG ya kasih solhotna Roma nasida mangalapi bana ainin na nasida do naritik do ibana. Ia akasi boto surat nauk tua siakuta Jerusalem di do nasi boliso do ibana jala iduk ni akasi bolisido di pangasahon laho pabaliho naka sibolis. Jadi di jauh mana sida tujolona marupama maibana madok tu nasida. Tagamo mapabalion ni sibolisi dongan nasibolis. Ay molo marsalisi sada harajao sama dirina dang na hot harajao ni. Kala molo marsalisi donga sabagas sama nasida dang na hot nasabagasi. Asa molo hehe sibolis jala marsalisi sama ibana daktar bahen hot beibana nalaho sudan dakabongo takala jabuni ulu balang laho mangarapas ugasanna anggoso jumolo di ihoti ulu balangi tukpei asa tarbuat sa ugasanna itu tudo hatakon tarsesa pe nasa dosa niaka jolma rodi nasa ragam ni pangicahion nasida nadopak debata anggo na mangaleai to di parbadiai dang dapot sa hasesani nang ditiki sogot parutang dosa si saliling-liling na nama ibana ala didok nasida partod dina hodar do ibana tungi Roma inana dohota ka anggina jadi ruar nama nasida jongjong gabe disuruh ma nama jo ibana nahudul do natoropi humaliang ibana gabe di dokma. Yala manado inangmu dohotak ka anggim rodiak ka ibotom. Iusoi doho. Alainin nama mangalusi nasida isedo goaron dainang. Jala isedo dohono nak ka anggiku. Jala dibereng ma akan nahudul humaliang ibana nin nama akaodo dainang dohotak ka anggiku. Ay na mangulahol lomo ni rohani debata ido anggiku, ido ibotoku, ido dainang. Imasaha ni pajahota. Suku majo hamu wakamanginang alusi hamu ma di bagas rohamu nabi. Takpola terbigi alus munai. Yado hamu gabe korban fitnah. Ngona mangudukon toropuida. Wah sebaliknya yado hamu gabe parsidohot memfitnah. Kau mabir mangudukon adong nangek putih. Alaihu pamanat. Hudu-hudu do manang wedohodok. Walau gejang turpu hilo bisa puluh ayak pengalamaku ngabuhan waeng segar dupe dinlaroha do layakit doau segar dupe hita ada sukacita puji Tuhan
pasti hacit ngolohona fitnah. Jala macai hacit ngolo adong dibahek kamu secara tulus dari hati, tian nasarohamuna mangurupi dongat jolma, mangurupi keluarga, alai dituduh hamu, dicurigai hamu, nama ngoto-otoi. Tiado dialami hamu songoni, buat Indonesia hujo, anggap bodoh alusi hamu jo nanget, manang buduk-huduk. Ngasian nasarohamuna dengan tulus membantu orang lain dengan kerelaan tanpa pamrih, tetapi Anda dituduh mau menipu atau tidak tulus. Pernahkah merasakan seperti itu? Tidak bisa pernah. Sakit. Alai bohado molo adong jupang muna songoni. Manang si matua do pak parumain na denggad do rohana lahu mangurupi alero paruman na medok intervensi nina. Jala marbete-bete muse dohot tuamat tanah di BG si matuana. Asa di boto nang intervensi nina hape tulus do rupani. Manang sabalik na parumain makilala denggad do nabinahen na tunatua-tua na tu si matuana hape gabi asing dilapati. Manang dopak na asing, ya alani mangiburu, manang alani sirik, gabe dizolimi, oido masa di parsaora siganu pari. Koha molujuk pasongoni, pitor tadok doe tu sadam maho, manang pitor tubu do hosom dendam dihita, tabalos doi marhite pangalahona si songoni nasarupa asa adil. Itur puhon, luar biasa nyadupan itu hatta Yesus. Memang sengaja hubai jab tangaku nak piadong di sana lai mol hubereng. Tata sinadawala gejak turpuhon alai adok piga-piga topik neko si pasahaton suatu gabe gejang. Coba jolo seringkas mungkin mudah-mudahan mak takas dihita. Ijolo ni turpohon nunga di patu-patuhan Yesus sakatad halongangan. Kuk di patupa akal nasa sahit roh di pamalum. Jala conok tutur pohon yang kerasukan setan, roh jahat. Diusir Tuhan Yesus, dipabali Tuhan Yesus. Yang bisu dan tuli namangungu dohot namingol. Pemalu. Sudero halak manada nama poto namar sahiton naung disonggopi sibolis. Jala dinganan na asing nungga terbarita Tuhan Yesus pamaluk pona kasahit marongo manroak kana torop. Banyak datang berduyun-duyun. Jala diturpu hope maradu sohasiatan. Ketua na suadong do masa nangaka pandemi COVID. Ranggo masa di si pandemi COVID pitortong do songgahon itu hatta Yesus. Takasiata be berdesak-desakan orang sampai dicatat sudah mangan nasida. Si buah nak kasahit namaon, si buah nak kaarsak namaon. Alai di idas foto surat ma yang sebenarnya mereka harus baik lewat kata-kata dan perbuatan membangun energi yang positif. Ikoni donian, alai pitor tubuh ma di rohana sida. Sirik, hosom tea lela late. Ala di ida torop na mangihuto Yesus. Aka pemimpin-pemimpin agama hati haima kilala sahira nagabe moru masanggap nasida. Mereka takut kepentingan mereka terganggu. Ujungnya di patubu-tubu maka hata di patubu-tubu mah hoax, fitnah. Jala di dogma tunatoropi. Marhite-hite panguluni sibolis do. Belzebul.
komadan ni sibolis do dipakai laho pabaliho sibolis. Lapatan na sibolis do Yesusi. Imanani do ni siboto surat, ahli Taurat rohaniawan yang mengaku diri sebagai alim ulama, tetapi memprovokasi masyarakat, memprovokasi umat itu supaya jelek juga pandangannya terhadap Tuhan Yesus. Ini sudah terjadi pada zamannya Yesus, maka jangan heran kalau saat ini juga banyak memprovokasi, memperolok-olokkan, memfitnah. Dan kita mau lihat bagaimana reaksi Tuhan Yesus di sini. Lain anang berengot tajo, sahat do, itu keluarga. Nah, secara biologis, Yusuf dan Maria ima orang tua. Maria yang mengandung dari Roh Kudus. Terbarita tu nasida tu bagas nasida isu gabedoho do nasida hona korban isu korban hoax gabedoho nasida mengklaim Karitikibana. Ini agak lama juga saya gali, saya baca banyak. Apa maksudnya? Kenapa sampai begitu? Ayat 20 sadai. Jadi UBG ya kasih solhotna. Solhotna keluarga. Roma nasida mangalapi bana. Datang mau mengambil menjemput. Puasa ainina nasida do. Naritik do ibana. Luar biasa. Kebohongan kalau dikatakan secara terus-menerus bisa dianggap itu menjadi satu kebenaran. Lagi zaman sekarang ini tinggal klik. Kalau dulu dikatakan hati-hati mulutmu adalah harimaumu. Sekarang jari-jari hati-hati harimaumu. Ai namura nalani jari-jarion itorboy viral. Adong di WA, tungi pitor di forward atau dibagi di share, ai stok itu, klik. Terus saat terberita. Pemulunga sanga roa binaen lagi di zaman sinuengon dang manat mamake IT ngadong undang-undang. Ape aka fitnaon tuduhan-tuduhan aka hoax. Maul nama payasoni ibarat ni halak nama nabur hapas yang duluk-duluk kapas mudah diterbangkan angin. Surat buan hapas sahirang terduluk-duluk manaksa menara palas-palas tataburi kay buana lugubi. Tongoni maka hatai dohok berita nasotikos dakta saring pitor tas sharing bahaya. Makanya harus disaring dulu sebelum di-share. Alaboi gabe pembunuhan nih. Pembunuhan karakter manigai masyarakat. Nih. Terhona tuh keluarga nasida. Kasih bolison. Tuhan Yesus. Padahal Tuhan Yesus menyembuhkan segala macam penyakit. Mengusir roh-roh jahat. Atas namakan pemimpin iblis Beelzebul. Yesus mengklarifikasi ini dia. Tidak reaktif berlebihan. Dan tidak melawan hoax itu dengan sama seperti mereka. Tidak. Tapi mengklarifikasi. Jala didok. Ai boy do sibolis pabaliho dongan na sibolis tagamo doi masa. Da. Edang marsalisi sibolis doho sibolis. Molo masa jupa na songoni tagamon segama adong behara jauh ni sibolis. Ternyata memang itu ada harajau ni sibolis margogo do sibolis. Tohodo margogo. Alai ibana na puna saluhut na sahuaso patuduhon.
Pabuan naung di iho tibana, ditoru ni huasona do, nangaka pangulu ni sibolis. Alani marhite hata ibana madok, ruar maho ni natu sibolisi, lao maho, enyahlah iblis, holan hata sabing didok. Nah, kuasa apapun tunduk pada kuasa Tuhan Yesus. Tapi karena sirik, alani iri pangiburuan demi kepentingan ni nasida kerohaniawan ali mulama pada saat ini, gabe dituduh bahwa Yesus itu kesetanan. Alani dak pola longang rohatta. Viral doi 3 UAS ngeboto hamu dia teh ada jin disalib dinna banggai bana memperolok-olok ya dong 3 dongan edang benutta perlawanan gudang gua kadongata ala Kristen penegak hukum hakim pengacara dan lain-lain kita jangan reaktif tidak. Son, ini luar biasa sekali. Ayat 20 alui bisa ditampilkan dulu Veronica. Nika ya. Ayat 28. Itu tuduh hatakon. Tarsesa pe nasa dosa niaka jolma. Rodi nasa ragam ni pangacahion nasida dopak debata. Segala dosa terampuni. Pangaleayon dopak debata be terampuni. Anggo na mangaleai to diparbadiai dang dapot sahasesan nii nang ditiki sogut. Parutang dosa sisa liling-liling na nama ibana. Ada dosa kekal yang tidak bisa terampuni. Dan dikatakan dalam Roma 12, pembalasan itu adalah hakku kata Tuhan. Kita tidak boleh reaktif menanggapi. Termasuk dongata setong mangaleai. Ngololau ceramah keliling ibana. Doktong gabe ustad ninna ya gabe padita. Pinatakas datung nah ya melamar gabe padita. Sedang jadi. Jala dongata dak sude silum song nida keras dah. Daw. Ala gudang ale-ale kutong silom ale-ale muna pe ale-ale tapi gudang go silom na labok. Layon gabi ustad ado guara wah waloni. Tongoni mabangga na mga leai. Firman Tuhan itu jelas katakan. Kita bisa berdosa setiap hari. Tarsesani debata dosa luhutna, tetapi dosa terhadap Roh Kudus penghujatan itu dengan sengaja. Itu namanya dosa kekal. Jaladak kita menguhumi, molo tukpe pataku pemai yang ngamangaleai paling 4 tahun ada pengampunan. Ini tidak ada lagi pengampunan, kekal. Itu urusan Tuhan. Puasa di doa dong gudang manukut tuau. Termasuk di sermo parhalado pe di patakas don soal dosa terhadap Roh Kuduson, penghujatan terhadap Roh Kudus tidak terampuni. Kenapa? Apa lebih tinggi Roh Kudus dari Allah Bapa atau Yesus Kristus? Tidak. Tidak ada soal lebih tinggi lebih rendah, karena itu satu. Pinatorang na di hari Minggui. Oh ya, kebetulan dari hari Minggu pukul 7 do pukul 10 tu bagara kami pukul 5 sore do di son. Pinatorang taringok tu minggu to di perbadi Trinitatis. Asito lusadaon 1 dalam 3 kepribadian penampakan itu. Ibarat matahari itu 1. Taki ado kalak madok 2 mataniari. Tetapi ada sinar yang keluar dari matahari, ada panas atau cahaya yang hari. 1. Walaupun penampakan itu tahilala tolu. Debata sada do.
Di padan narobi natarida natahilala natabege imade bata ama namanopa namangaramoti. Madabu jolma itu bagasa dosa disuruh kapanuretong dang bemalua. Ibana mana turun Allah sendiri yang turun dalam diri Yesus Kristus. Sama seperti matahari yang mengeluarkan sinar. Allah menjadi manusia dalam Yesus Kristus. Ini penampakan kedua. Sama buat jolmai manugihut jolmai. Rekonsiliasi dohok debata, mardame dohok debata. Jugi mata ibana mangolu jala, manaik tu banua gijang, alai suruh mana patuluhon penampakan ni hataridan na imatod di parbadia. Inilah yang terakhir, tidak ada lagi. Sampai pada asa molodunggo dihujat dengan sengaja. Lumobi akan naung madai dengan bahasa ni debata. Gabe di laosi ditulak muse. Tidak ada lagi pengampunan. Dengan sengaja sahalinari dengan sengaja. Ubajo tu dosan songonon. Allah na menghujat Roh Kuduson, dia mengambil posisinya untuk tidak lagi bisa diampuni. Bodoh tatusi ya. Bukan Allah yang tidak mau mengampuni. Allah itu maha kasih, maha pengampun. Tetapi si manusia itu sendiri mengambil posisinya untuk tidak mau diampuni. Begini, asal lebih gampang tatusi. Seseorang hanyut di sungai atau di tengah lautan. Kemudian datang tim penolong. Nggak dibuat beskoci, dibawa tali juga, lahu mangurupi untuk menyelamatkan. Di pasah atau dilepar hono talion, aledang ulo majalo, jala ditulak doh skoci, jala didok musep, tim penyelamaton, lahu mabunu ibana, ditulak, jala dipilih tibana tumagom matenggelam. Itulah dia dosa yang tidak terampuni. Dia menempatkan dirinya sendiri pada posisi seperti itu. Boleh atau bukan boleh ya. Kita bisa saja melakukan dosa-dosa setiap hari. Dan tapi gede para geda. Asesani dosai. Mulo taingok naking di jahao namang situasi regar. Nunga diar sahihoau marhite sian atu tubum. Jala nunga di lojai hoau marhite sian. Au tutu au sadiri manelese ya kadusam jala dangbe hupai ngot-ingot. Songon sitong namangulu au nina Tuhan Jehovah. Tuhan mengampuni. Maha pengampun. Tetapi dosa terhadap penghujatan Roh Kudus ini tadi, maaf, tidak ada lagi ruang. Aladang mangolu be todi parbadia nanang manugi honibana mulak tu debata dang mangolu be. Dengan sengaja ya, menulak, menempatkan posisi itu, menulak. Dang adong be pangurupiot tu iban. Mudah-mudahan ini bisa jelas. Kalau belum bisa, boleh dotong kami museum apa kejakuna. Memang omma holongin na tua-tua na lebui salah. Ngaluja nakki. Nah, manang boido seholan na di gereja dohoin namatay tu inatay. Holongi rohana do na lebui salah. Tongoni masih Mariaon, ala nunga terbegi hatana ngasi boli sobe di roneng mangalap, jaladang mangap bengaloja songod dan lain sebagainya ro mangalap, jalarona torok madok edisado inangmu doha akanggim doha ibotom. Tuhan Yesus mengatakan, saudaraku ialah yang melakukan firman Tuhan. Ido akai botokku, ido dainang. Ido hahanggi.
kita menjadi saudara dalam Tuhan. Oleh karena itu tidak cukup hanya mengerti firman Tuhan. Dalam Markus pasal 1, sibolis takas manada. Anak ni debatana badiai doho dina, sibolis itu Tuhan Yesus. Berarti tidak cukup hanya pengenalan saja, tetapi kita memberikan diri kita pasrah sesuai dengan petunjuk perintah Tuhan. Mengandalkan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Hai targoar mahita, anggini Tuhan Yesus, saudara Tuhan Yesus kita diangkat. Kalau kita diangkat menjadi sahabatnya, menjadi anaknya, aka anggina ima hatuaon na luar biasa. Atong tahamolatehom may, jaladak pola gabe putusasa hita madele hita, molo tado pipiak kahujatan ala silangi, martua mahamu molo manaon na porsuk kamu ala barita naulii. Amin. Debata Jehovah marhite Yesus Kristus Tuhan nami naung rotu portibion. Lahu paluahok kami akajol mapardosa. Ay diarsahi portibio kuali Tuhan. Maol di jalo akabarita haluaon nabi nuami. Tuhan, ay parguguan iop hasit tongani, unang ganggu unang morot haporseaon nami. Jari hami Tuhan pargugui unang gabe dohot tami. Jala unang adong naksiap pinopar nami pe, nagabe mangaleai todi parbadia. Sa parjambar hami Tuhan dihanguluan nama noktongi. Mauliate maode bata Jehovah. Loas mahami mangulu toktong di bagasal las ni roha alani hatam. Pasu-pasu ruas di huriam. Sadok Kristen di sadok portibion maka tidak kon guarmu. Cara khusus huriam HKBP Harapan Jayaon. Ya nak kada danak namet-met doli-doli anak boru nanga kena tua-tua pe Tuhan pasu-pasu. Pergugoyak kadongan nami rasa persahiton. Secara khusus amanami si tua be Raja Guguk. Amang Hilbert Huta Barat. Amang Wira Manurung. Ya nakon nami Wira Manurung. Tua-tua nami Opu Anju Boru Lubatoruan. Amang El Sianipar. Dohot torop dope nasubuy huguari hami. Alania kasahit. Tongoni nanga kasahit pandemi. Nasolok kanggope siap portibion. Tuhan urupi. Pargugoy pasu-pasu akaubat naung pinangan nasida dohok nanaing panganon na. Pasu-pasu Tuhan ka dokter para medis. Suaksongoni ali Tuhan kana di bagasan arsak ala persirangan hamatean. Nang loas di bagasan arsak padilian nasida. Homa na mangapuli ali Tuhan. Mangaleho pakirimon na mangolu ay masipaidado mo sa eduk saha bela kanami tu hasonangani. Mauliate ma Tuhan, ipaingot to hami makalatson ulang tahun niya karuas ni huriam. Ipe say toktong ma pasu jala paingot pargugoy parbisuhi mamake ari-ari ni ngolu nasida. Asa toktong gabe pasu-pasu tu nahumaliang lumobi dia rupamu ali Tuhan bahai sangap di guarmu mai. Pasu-pasu mabangso negara namion urupi pargugui Tuhan. Tongoni saluhu program di tonga-tonga ni huriam. Pos rohanami patu homui akan narikot di tonga-tonga ni huriam. Jalo matangiang soban namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata laos tapasaha ma peleata.
debata tu hita todi hagogo do todi haholongoni. Alani neng mamangulu hita di bagasa todi dada mangaleai todi i. Ai pardagingo do di parohaho nakana mangihu to dagingi. Alai todi do di parohaho nakana mangihu to todi i. Atong borhak mahamu laho patupahoni marhite ulaon nadenggan. Asa jalot tahasesani dosa. Dohot tanguluan nasa leleng-leleng na. Amen tatangnya koma peleata. Ale debatama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na mauliutus. Upasahat kami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Tay jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu may jala ramoti asahu parhasia kami peleanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Puhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam mutadahami godang nisi lehom-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu haimi sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Atas nama Sude Parhaladoni Huriata HKBP Harapan Jaya Dohot Sude Naparsi Dohot ambil bagian tugas di ibadah pukul 10-on pasahaton Sude hamu ruas ni Huria ni Tuhatan di HKBP Harapan Jayaon. Selamat hari Minggu Tuhan Yesus mamasu-masu horas.